Buenos días, ¿cómo están? Ya estamos aquí. Mensaje musical de Golondrina del Sur. ¿Cómo están? ¿Cómo les va? Familia cusqueña, familia primera, familia de todo el Perú. ¿Cómo están? ¿Cómo están la familia? Bueno, ¿quién les saluda? Golondrina del Sur, natural de Cotabambas, Cuyurque y Meinayan Cachanguis para toda la familia. Estamos en vivo, la familia de YouTube, ¿eh? Estamos aquí en vivo para toda la familia. ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¿Ya? Ay, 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 ya estamos ya 1 de abril. 1 de abril y estamos iniciando el mes, iniciando la semana, ñañacha turacha. Imañan ruwasqayki, imañata ruwaranki, ñataq watapas ña tukurukamusqan kushkan watamaña chayramusyanchis, ratulla, ratulla, imallatan ruwaranchis. Ha sido feriado largo, larguísimo, larguísimo. Me imagino que toda la familia han pasado con toda su familia, han ido al campo a visitar a la mamá, al papá, al abuelito, a la abuelita, han ido a visitar, ¿no es cierto? Por motivo de trabajo a veces no se puede, pero han ido, ¿no es cierto? Con este feriado largo que algunos se han tomado, siguen tomándose los feriados. Bueno, bueno, ¿qué se puede hacer? Pues no, ya me había acostumbrado, dice. Bueno, hay que regresar al trabajo, porque si no trabajamos, ¿cómo sería? ¿Qué sería? ¿No es cierto? ¿Ah? Y mamá tato mi sungre. Y para toda la familia siempre saludando, Nacho Manacho. Empezamos el programa con el primer tema con mucho cariño para ustedes a la parte musical. Desde la tierra linda, Vilcaro, Apurímac. Aquí está con su estilo original, Golondrina del Sur. Y el aniversario, Yaurisque, hoy te canta con amor. ¡Vamos, Golondrina! Kukakentuchay hoja redonda. Kukakentuchay hoja redonda. Así, así. Qamsi yachanki ñuqapi tayta. Urqupi qasapi waqasqallayta. ¡Toda! Qamsi yachanki ñuqapi tayta. Urqupi qasapi waqasqallayta. Qamsi yachanki kukakentucha. Rara qasapi phuyay waqaysqayta. Imaraq ñuqaq bichay kay karu llaqtapi waqayunaypaq. ¡Vamos, vamos! ¡Y que siga la jarana! ¡Con las manos arriba! ¡La gente más alegre! Paloma blanca, mana uywana. Paloma blanca, mana uywana. Hukpa brazonman phawayuruspa, arripuya pasaya niwasyanki. Hukpa brazonman phawayuruspa, arripuya pasaya niwasyanki. Nos vamos a nuestra tierra, Vilcaro, y Nacho Manacho, Rufina, Chuquihuanca. Pero bailando, bailando y tomando nuestra chichita. ¡Ay, ay, ay! ¡Eso! Con joyita de Vilcaro, así bailamos y así nos emborrachamos. Yaw mamayo, yaw taytayo, amaya waqachiwaychu. Yaw mamayo, yaw taytayo, amaya llakichiwaychu. Ñuqapaq qanhina kasqaymantas mana mamayo rikuyukuni, mana taytayo rikuyukuni. Yaw mamayo, yaw taytayo, amaya waqachiwaychu. ¡Vamos, dice! Yaw mamayo, yaw taytayo, amaya waqachiwaychu. ¡Ay, ay, ay! Ñuqapaq qanhina kasqaymantas mana mamayo rikuyukuni, mana taytayo rikuyukuni. ¡Purita más! Gracias a mis amigos de Pollos y Parrilladas, el real sabor de mi amigo José Gallegos Ríos. ¡Viva Perú! Nos vamos así cantando por San Juan de Taraiza y Huacaya. ¡Toda la vida, toda la vida! Oye, golondrina, ¿por qué sufres triste? ¿Por qué lloras tanto en tierras lejanas? Allá en tu tierra, ¿qué cosa te ha faltado? Te sobra tenido cariño de tus padres. ¡Sin llorar! Oye, golondrina, ¿por Cantando Golondrina del Sur. Oye, Golondrina, ¿por qué lloras tanto? ¿Por qué sufres en tierras lejanas? En Nacho Manacho. Ay, imachaykin faltarasunki wasiykipi llaqtaykipi. Mana mamayuqchu karanki, mana taytayuqchu karanki, chay karu llaqtakunapi waqanaykipaq nispataq Golondrina del Sur takiyanpusunkichis ñuqanchispaq qankunaspaq llapallaykichispaq ñañacha turacha, ¿ah? Imaynalla kashankichis karu llaqtakunapi tarikunkichis. Ñuqapas kaymanta rimapayaramushaykichis, ñañachaykichis, ¿ah? Golondrina del Sur, natural de Cotabambas, Coyurque, ¿ah? Ñañacha turacha, imaynalla kashankichis karu llaqtakunapi tarikukuna, ¿ya? Llaqtanchisqa kashan q'umirmi kunanqa kashan sumaqta sarapas puquyamushan, sumaqtan papapas q'illunpayamushan, munayta habaspas ñastaña, fuspukunapaq hinaña, hinachu manachu karu llaqtakunapi ñañachakuna turachakuna llaqtaykichista waturikuychis, hinachu manachu llapaykichis, ya, para todos ellos, hinachu ñañachakuna turachakuna, ya. Ñuqapas kaypiya rimapayarimushaykichis qankunasta. Nosotros ya estamos preparando todito, ya listito ya para nuestro aniversario. Hinacho Manacho, buen día, buen tiempo. Vamos a volver a celebrar nuestro aniversario. Hinacho Manacho, el Golondrina del Sur está activa, está activo. Como dicen que se ha ido, como dicen que ya no canta, como dicen la han enjaulado. No, estamos aquí, estamos, seguimos caminando. Lo que nos gusta hacer, lo que nos gusta hacer, cantar, bailar, componer temas para ustedes. Hinacho Manacho, Ñañacha Toracha, ya. Nos vamos, nos vamos, seguimos, seguimos cantando, bailando para todos ustedes. Nos vamos a la parte musical, menos palabra, más canciones para que puedas deleitar, escuchar y también acá en toda la familia YouTube, visite, visite, visita también, como la Golondrina del Sur, ahí nos encuentras completito, escuchas todos los temas que estamos poniendo para todos ustedes. Nos vamos a la parte musical. Su pueblo lo quiere, sus hinchas más claman, porque cada día va conquistando más corazones, cantando y tocando el rondín. Valerio Pichuta, con sus compadres Honorio Quispe y Evaristo Berja. Siempre los alegres de Yaurisque. ¡Vamos ahora! Oscaila, contesta macho. Oscaila, contesta macho. Wichaypas, ripukus naipa. Oraypas, pasakus naipa. ¡Vamos, Valerio Pichota! Con sentimiento y carisma, tú mismo eres. ¿Y qué dirá mi amigo? Visitación Ramos, Arotaipe y esposa, por el gusto. Manasya, imapunichu, manasya, kaikapunichu, kuyaylla, waqachiwanampa, kuyaylla, llakichiwasa. ¡Échale, échale! Manachus, tapurikuwan, manachus, waturikuwan, kaytukuy, munawasqanta, kaytukuy, wayuwasqanta. ¡Ay, mi David! Gracias a la familia Chauca Mesa. ¡Vamos, Patricio! David, Antonia y Cerida por San Juan de Taray. Urpichalla en amagina kaychu, paqtalla pisyana chayki kayman. Sunquchalla en amagina kaychu, paqtalla pisunqu chayki kayman. Para ti, amigo mío, Cesario Salcedo, baila con tus amores, Teresa Mesa y tu engreída Ruth. Palpebampas chapi, cedro malquis challay, chay parrapis chapis, yanay kartamuwa, urpi kartamuwa. Lisharelinichu, Conchita Zamaga. Ahí están sus sonreír. Ahí está cantando Valerio Pichuta, Nenacho Manacho, tocando y cantando a la vez, ¿no es cierto? Ay, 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 ahí está. Los Alegres de Yaurisque para ustedes con mucho cariño. Ahí sí estarán cantando en nuestro aniversario, claro que sí, Valerio Pichuta, el conjunto Los Alegres de Yaurisque, hoy y mañana y siempre, ¿ah? Para todos de tempranas horas se les estará cama adentro el completito marco musical Los Alegres de Yaurisque presente, claro que sí, para acompañar a todas las artistas que nos van a visitar sin marco musical para ellos, ¿no es cierto? Para acompañar, para deleitar a todos ellos. Muchísimas gracias, la compresión de Valerio Pichuta, claro que sí. Ay, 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 para todos ellos, ¿ya? Nacho, Manacha, Ñacha, Toracha, prepárense, prepárense a toda la familia, siempre nuestra invitación, ¿ya? Mañana pasado ya estamos dando todos los alcances, todo, quién nos va a acompañar, qué artistas van a estar, para todos ellos, ¿no es cierto? Para todos ya estamos listito, listito para poder lanzarlo, para que se preparen toda la familia en mes de mayo, mes de mamacitas, mes de todas las mamás, ¿no es cierto? Ñañacha, Toracha, ¿ah? Ay, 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 Nacho, Manacho. Bueno, nos vamos a la parte musical con mucho cariño para ustedes. Seguimos, seguimos cantando. ¿Quién viene cantando? Hermelinda del Cusco. Para ustedes, deleítenlo. ¡Hermelinda! ¡Qué linda! ¡Cusqueña tenía que ser! ¡Para todo el Perú! ¡Con los diamantes del escenario! ¡Oye, Roger Tapia! Siempre con nuestro folclore, porque lo nuestro está primero. Agosto wayrari maytaq chayamunchu wasimarri. Agosto wayrari maytaq chayamunchu llaqtaymarri. Agosto wayra wakusqa ripunaypaq wasimanta. Agosto wayra wakusqa pasanaypaq llaqtaymanta. Nuqa ripuqti nuqa pasaqti wasimanta. Nuqa ripuqti nuqa pasaqti llaqtaymanta. Mama taytallay chakuyta waqanqa nuqamanta. Mama taytallay chakuyta llakinqa nuqamanta. Agosto wayrari maytaq chayamunchu. Kay karu llaqtamanta ripunaypaq. Nuqa ripuqti mamachallaycha waqayushanqa khuyayta. Hinachu manachu Jaime Ponce. Ama waqaspaya. Tú sabes, la vida es así. El mundo es así. El amor es así. Ama waqaspaya hinallatata suyukusunchis. Tumayukusunchis. ¡Salucha, salucha! Agosto wayrari maytaq chayamunchu wasimarri. Agosto wayrari maytaq chayamunchu llaqtaymarri. Agosto wayra wakusqa ripunaypaq wasimanta. Agosto wayra wakusqa ripunaypaq llaqtaymanta. Nuqa ripuqti cantando Hermelinda del Cusco. Munakusqay urpi maytan phawashanki saqirpariwaspa munakusqaykita wayllukusqaykita saqirpariwaspa nispataq cantamun takimun cantamun takirimun takirimun nuestra ñañacha Hermelinda del Cusco para todos ustedes con mucho cariño, ¿ah? Nacho Manacho, acá en tu programa súper especiales de Golondrina del Sur, Nacho Manacho, súper especiales. Ay, ay, es que hemos hecho el otro programa pues hace ratito, entonces ahí hizo la confusión. Un mensaje musical de Golondrina del Sur para ustedes con mucho cariño, ¿ya? Y aquí, para toda la familia, aquí ahora tienes tiempito, puedes verme, puedes chequear, ¿no es cierto? Activa la campanita para poder llegar primerito a ti, para que pues, nos puedas ver, nos puedes comentar, dejar tus comentarios, tus opiniones para todos ustedes, ¿ya? Con mucho cariño, nosotros estaremos revisando nosotros, ¿ya? Para toda la familia. Bueno, nosotros ya nos vamos, ya nos vamos, ya nos está ganando la hora, la hora, la hora, la hora, ¿ah? La hora peruana siempre ya nos está ganando rapidito, corre, pero cuando haces algo que te gusta, algo que te encanta, rapidito se va la hora, ¿ya? Bueno, nosotros nos vamos ya, mañana estaremos regresando a la misma hora, no, no nos olvides, no nos olvides, ¿ya? Estaremos regresando a la mañana para que nos puedas escuchar, ver, ¿ah? Nacho Manacho para toda la familia, activa la campanita para que te pueda llegar primerito a ti, para que nos puedas ver, ¿ya? Bueno, nosotros dejamos cantando aquí, aquí Juancito por siempre, con ese requinto con mucho cariño para ustedes, ¿ah? Deleítenlo hasta el día de mañana. Seguimos, continuamos con el espectáculo. Aquí está, otra vez. Salud amigos, gracias. Vamos a continuar. Aquí está, el éxito. Para la gente maravillosa. Aquí está, el único y auténtico Juancito por siempre. Y su requinto, los Juanes Humapata. Mañana o pasado, cuando yo me vaya. Sentimiento, sentimiento. Mañana o pasado, cuando yo me vaya. Lo cantamos las chicas solteras por ahí. No se ponga muy tristes, porque pronto regresaré. ¿Cómo dice? No se ponga muy tristes, porque pronto regresaré, porque pronto yo volveré. Papito, mamita, ¿por qué no comprende? Papito, mamita, ¿por qué no comprende? ¡Lo cantamos bien fuerte! Me estoy yendo a trabajar por el futuro de mi hogar. Me estoy yendo a trabajar por el futuro de mi hogar, por el futuro de mi hogar. Y poniendo su estilo, llevando sus canciones a todos los pueblos y cantando esos corazones enamorados. Como dice, hermanitos y hermanitas, ya no sufran más. Hermanitos y hermanitas, ya no lloren más. Levante los brazos, levante los brazos. Desde lejos yo les veré, porque tienen que estudiar. Ya no sufran, ya no sufran. Desde lejos yo les veré, porque tienen que estudiar, porque tienen que estudiar. Papito lindo, ya no sufras, mamita linda, ya no llores, pronto estaré con ustedes, no se preocupen nada de mí. Papito lindo, ya no sufras, mamita linda, ya no llores, pronto estaré con ustedes, no se preocupen nada de mí. En Humapata, para el señor Pablo Quebarucho y su esposa Alejandra Barzaya e hijos Alfonso, Hilario, Antonio, Ever María, Rosalita y para Crisólogo Pinchi, Alberto, Rita, Nelly Ramiro Quebarucho, Abdón, Rodolfo y sus ahijados. Amigos, Sumapata, arriba los bracitos. ¿Y dónde está la cerveza? ¡Qué bonitas canciones! Hoy, mañana, siempre para ti, Perú.